na watasimama na sisi wakati wowote katika jina la Yesu. Angalia hii mkutano Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako, tukiamini ya kwamba kesho utatenda miujiza kwa leo uwanja. Mungu wa majeshi, ili watu wako watupe dhambi zao, ili wakuje kwako wakiomba msamaha kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amen. Full gospel. Ekanisa ya full gospel. Ebuga tie karo mo SDA bo mulinga mwa kwana. Na intu igotwa ajemna omulinga mwa SDA church. Koleta nento amagomba ita senkeye. Ekiagera asenkeye kurenkeri omwaka mutondi mate omwana oyo monaro ogosanga mona intu. Taligolioka abana basani nabairi twasangira singenjo awao mugaka namumanyire for a long time kondo bomba ba secondary school nisometi abana baye ngoja twasanganere. He was such a kind man, olingo omuntu bogosemia bono ochire ebibilia otanga kero chinga kichiwoika ondete yogotanga koro cheikire ikotogoitabera na twate yomonanga mbia mono asinga kichi abera mona intu akolera amaya gocha stole. So ase familia elia yomongina cheni otigaire na abana balia we want to kobaganiria amaya ekiagera wikobogima bogenderere ase getabu kya Metali 13:20 ndo yogesoma bali muri moyo chorange gurupu okobera nero egurupu eyo wacho reko banero ninge gurupu ya tatu mino naiwa tatu minali ngumu ya akakore skuru yani akabe menta gocha sabange na inu mwatigaire aye nguyu wacho romo kobera komo ngike mogokora nere ngike gokora for the rest of your life abigeta bigoto tebigo ngumuntu omungaini omuntu omya otana bantabaya gakabomya lakini omuliri gakonyoru namabe. So we wish you well ekero muraso bosi wense mbia mona malita nje naftari bagayecho kuruo mulingamu na takatosabe ayeba twachane kwayo mwana tinkakichi chukwachi hoika mulingamu kwaya noera mona intu tosabe omyata Nyasaye omwana no mwikomo chenu twachira senke ya senke ko to magomba se abati gaire. How we wish that you protect this home ekiango to bonga babora ka ne chintaka ne chiao ntubwato kwegenanga onsi na ikirane kubwatikane no kugani kwao wono ebipindi ebige amina mogeyo yogendrete twajibikira sama boka o wanje kwa gokoreke ekiato saba makasiteria Kristo yo mabali ito. Amen. Yes. Ekiato andrete go Senior Chief na Moro Reiga, karibu sana Madam Josephine na bagandi bande bale maiga eungan kamure Nyasaye no mjana tu anjete na kwa ndeyonsiere maiga toma amarieta gochi bosiaria egero manyekanenga norema kero montorema konyorare libagaria bene lio kwakera Nyasaye mbimbia mona senjera yogotera omonto full gospel nara full gospel ekera tayo omonto korwa MCC echine chikanisa chikasa ne korangeri wa senjera yogo kwana omonto wa MCC nara ekera tayo omonto JAC echine kanisa cheito chierie yeiga chikasa ne korangeri wanga wacha badwa chinkwana ekero chikanisa chitayo koribo gocha tonyare kanisa ya Kembwa SDA okarambaraika Kembwa SDA ekanisa wa represented maybe 8 ogotera ose ekebungo Kembwa SDA tayo karibu. Yes, biamano mongina kamjuko cha sende no mogaka ochire karibu Erderikana, karibu sana. Ana banya sawa kena banane wakire nyotora sama be. Mbuya mana soto nyari bageri to kwane. Ekiagera penati ne bundi ya bantu bonsi. Penati no mwana omuya. Ekioko matene kiago okorera.
korende muntu tanya kwibachira ituku riaye kara kurara yaikire urarire babo uri one gwatigara origere Nyasaye akoe chinguru ne chisemino bongani muno korenda abana abo gwatigeiro mwanya bantu tayora akore menta yora akorenda kwagate Nyasaye ara kwagate mono gwetania mwanya bantu okorenta ro bogengi mbuya mono gatuitabira nengo yorarire tata nama ete na bana chiteki na kom anya ko bwate eke bungo yekoro kwa saburi komina ibere bungo ibere monsomero mosom Uliaga tusomera bwango kama mnagenda kuchia. Obolimo nigo bale okongo nyamenu ebere na gokwana mangana yo kweansia ya erire ni bono origereri toberu okongo nyamenu ebere omonto akorugesiria gote ng'oma etenche na mato buya bwa penalty otigare koba omokungu omobora kore chwa oroyo Nyasaye ario rarende nka ya penalty eoroke mbuya mana sogotonyari bagatigo murisia kwana Yangire libageli ase goteba pole asenka singenje yo mobwa bancho banyala ko okoruora senjira ya makweli asili bagali ane amone libageli kanisa nabo nalagoteba nga Bernard igaro mufundi banyana gotwagajira ekanisa boninga kiyaya ikire ekeranya zakoba okorara asenjera ya makweli garenge omwana omuya okoiwa mangana ekromo gokwana nere wasiriri omwana o lenge omuya Nyasaye ganyala kubokolenda abanyala kubagotiga mongina nyarangi amona abana efamily engima kubasabira Nyasaye agandire ko basesenia andi muligere ligo etani embera ekiagera ekero mwanya bantu basaletia ali asumugondo Eden makweli ni gachete amakweli agachira amine bibe bikalenta makweli na makweli bono ni gara sabantu bonse asikitabu kya mubiri kiande kifungu ya gatano giagateba nga kero monto namayete nga makweli na rorro yotorosie ubwama tebwetu na Nyasaye asichinga kiki tole moyo tutarosetie niga turanyala koba tugusira kale na kale Nyasaye niga goteba nga ekero monto ale moyo onye bwama temboyo bia moyo monto yo abwati obogima Yesu nakiekora chete atoe obogima bwakale nakale agakwali bagali yaito elio tunyola obogima gobono kinga kichi atwale otie family asama bokanya Nyasaye anyala kuboko balenda asichinga kichi ga chomo elio twensi abatwa ikirega igakoba witnesses tigatumanya nga amakweli na roro nende toros chingira cheito tutwaro wamate na Nyasaye atoko chikwira libageli asogo saba elio to manya kwanda ne program tusabe omiya tata Nyasaye tuwaikire enkeye iga asenge ncho yoyo mawabanjwa anyalra ko bokorua asobozi bwenza asenjera ya makweli utigiro mongina utigire na abana
amone family at large volunteers amaboka wasinga kiesho nyara kuba kubalemia ekiagarnaye okurwa balemu oboikeranu ubyebuaho tikabagendere kubaiga ekero abatu acho muna witnesses turaruaiga nyara kuba gotigara senkeye iga basabira tusemere tinga ubwanja kwango koleke nomoro belibiri tukalia lero begene no nyara kuba ko arabia ubakwe na kwa uwa bonene asirikali Yesu Kristo motoli ito amina Tembelesi die eka tembelesi die awocha stane ya buga semole bali mwangi geita abamba bali kibalia perform your duty please tendekeko nyagocha abaire n'abasani ba Bernard omoyego ni yore live ase TV ya Radio Funa 102.0 FM na Radio Funa TV live wageni bonse pi mwarega niwe yatukwara ni nyatura sama bina bakwa ni mbuyamure bali moyo tore moyo tumaite ngenga kia montu ruoro na intwe abamarika utwenekeri ncha samarieta no gembo Thomas oyo usirire no mwana onare asekaga iga noyo mondi bwa bali sikuru asekanisa yatendire anjira bonda ungana na inu wote awenga Bernard rumbi urenge abasomete buya ekosie yaya akorete nengia wagachira abantu kinyomba okorire ebintu ebingira abantu abangi nabo bakomotogia naende wono tigira abana magega baye bari kisukuru bari kikosi yao no mongina tware kubasabira amaya abarabo bakine buya egente kana tware kogani nkeringa bakine bari asekanisa babera asekanisa kuna isare ngororo ekyara nyasaye nere asengeje chingaki tigatoire birengeri yasogosaba omonne tati nyasaye twaikirega iga asenge encho yogo chakolemani ntu asentwe asenge encho yara makweli agosoanga kiende yonsi na anda ko ironde bwensi ekera asoire tutanyara kunyebakira era iro minto mweno etago chari ntuono turagende sachire yase igotwe yaregani na intura go turaruonga kiende yonsi wanje ko gokore kumubura ko tigaire na bana na bamwabo obe go kubarenda na ko bai banje ba ko igwana yana yo tenga robunere buye kara banta mo meta mo igwana ine iri ari ibintu bigusuka ukona kwara ko gosaba witu wetera asiri tumwe kisomo tori amina omokwani ko kanisa ya White Oak okwani yo makuru kanisa yetu ya White Oak Community Church. Thank you Pastor Evans, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakire uya mwezi na turasama weti yatukwananie asengencho wa nyasatu anjere ntubu akire buya enatena kwa niaba ya Bishop Esengencho naro na seko wale lakini oikire Bishop karibu sana njenge tunarije kukwana oyoraire na koyane usentata ntunturu kwana mono nje onkuru kulase kanisa White Oak Community Church kwa niaba ya ne tiandikire Bishop wakwane ndio kana chutira se family abana bakwende kanisa na antio kwende kanisa mwesi mna mwaso na mole kanisa imega obugambi bokwaraba kene ngyo kigosinya buye mono abakena banne bali mwekira sengenjo yokwa family pole samalieta nene linkurukwa yobukenda motenele grua se kanisa ya White Oak Community Church so timbu atikene ndatebe nenje ndatebe nga poleni
lakini changamoto ipaki kwa wenye tuko hai ebirega tenga tulende ntosira buna abantu abaliri igokero gusia uno muntu mulite chisemi chiko kobora ekero gusira utomanya sae baltu ikire asi tukulia lero so komboleza indu ya ne Bernard eto andete kunya kwa family pole tunya kuye boli nga intunga kitole era beke ngere kengi akubugira bono na kiura nyole kole sayo makaba iri mwachire to pole karibu ni chinga kichira be mukogenda mogene nyasaye site kabasin. Thank you. Mbona Pasha bwa sengenjo yoko represent kanisa naende karibu mono ekwara nera korukunga lianya yemi asere ibagane leno please ekwaye yiyo ya yemi chisa kinga kechine cheno andosi asimole karibu ekeronda urochi hey karibu mchiko cha senda go cha mwainega ekwaye ya yemi karibu sana farandi mwezi pimwe kira somo yego Bernard ewinganga mole abagambi bakera ina karibu sana sengenjo yogo tutsangesia asenjera inde yoko ranga na otorama na nyasawe ito karibu hapa tufanya haraka kwa sababu ya masaa. Ekarabaga sale kwenye kuyarega ni okonda YouTube Asafuna TV Otore Live amoneti ile radio ya 102.0 FM Funa Radio. Danikan popota mahali ulipo Danikan fundi wetu wa mitambo fanyeni haraka ekaraba kwenye karosi katoro upo na wata yataka tawanga naende ngomru mokwani ndanya ukwane karibu kuna karosi kwa umokwani Church of Christ Church of Christ esimure mokwani kurwo ekara Church of Christ mokwani atayo dinero ya tendre primary board ya tendre primary babu ata siba komanyoka na aliyotaka mutume kitaka chinke sana morambira bora ya ino elinde takere bintu binde mwari mpress nga yes Ekero toraike ense
ikoro kwa Nyasaye na tomenye na Yesu hegero toraike enseyale mono ikoro kwa Nyasaye na tomenye na Yesu ninyere emechando yenseye embe omotoria nchobwango ongire ntimoke ninyere emechando yenseye embe omotoria nchobwango ongire ntimoke nandogende amatuko cheratano narimo esabate tonyore yororo totimoke na Yesu natogende amatuko cheratano narimo esabate tonyore yororo totimoke na Yesu ninyere emechando yenseye embe omotoria nchobwango ongire ntimoke ninyere emechando yenseye embe omotoria nchobwango ongire ntimoke onde tayora yesoe enseyale mono ekoro kwe Nyasaye ole nenkoro yebibe onde tayora yesoe enseyale mono ekoro kwe Nyasaye ole nenkoro yebibe ninyere emechando yenseye embe omotoria nchobwango ongire ntimoke ninyere emechando yenseye embe omotoria nchobwango ongire ntimoke Thank you so much kwa yayagemi asogotero pia. Okay. Timu ya Okoa Tendre Primary. Okoa Tendre Primary. I'm sorry, natangaza nga Tendre board, board ni ya serikali. Igo na inu manya liba galino kando. Pati Okoa karibu. Biyamano chairman yasoga twalibaga asenge encho yokolero yo minto mweno uyo lengo mu engineer itasokwa gaja wa Tendre Primary. That is why mwarolire timu ya yonsipe eyene kamati eri yonsipe ase nde chairman bono tima etigo se ninje twara chisanko bateba kwaneli eta nari gutaka just aliapa line chairman erukende yabwate. Okay, thank you. Just alieta Biyamano Samarieta former Councilor Samuel Mario Meno nduwe yasira yoyo minto nkaya nere alitende mate biyamano. Thank you so much. Joseph Ondari Ntenga umwenu n'umwana one pole sana ifamilia umwenu n'abantu ba minto mwensi umwenu n'umwana. Thank you so much. Biyamano ase kamati mwisho kuligire na umukomukia maoka igakera mule live. Thank you very much mwakondali na Somalia taka ya mutigale omwalimu wed teacher yani mu headmaster Tendre Primary gagende sabalia na atotuma otebanga na ala munaintwe tale komoja kyagero ruche kero mwina jagete kwa gache skuru alia no alenge na ande nero muchagetie gasi amana bagakabara inche onde onkuru Joseph huyu wa Mayande inche chairman current chairman
yokwagacha kuri atendere gukurukwa oko atendere primary school ona alia ntaraji gukwanĩria omwiso yang'eo yatangase genda tumwa noria tokore mbiamano asoko ngari baga chairman mwiwa marieta Samuel Asumari ngorokwa kuma kansela itangazo njembwata igona ato muno yo minto director board member yo minto James Omweno kangana baba asenge njono musani yo mwaga yeji nyumba nyinge lakini asenge nje agikazi igagenda Nairobi kudumia abaremi igona aramo nainu abalera korero kuya oya yo mwabalera yo mwabonya yo mweno ote ba family yo mweno no baramo nao asa kombole soko kwa matanga ngwege na mwanjire nalera nandoma na mariga asiringi 2,000 erindo David elect ngeo mongino ori koboko mo wanjabo. Thank you. Naende okay lakini nimbwaje tangaza akimonya berega nasaba uria inche no munya siasa ibona ngo tangasira amangana arega abantu banje bagano komboria basani bane ndede gutangaza officially ga na bwatomo bokorigia obugambi obwe MCA around yeye done serikali na agenda ngakora kigendo ngabakiriati ballot paper kale lakini ngo batangasira iga abaoji abambaba inche uno muntu gende ngero giantangire mutana kondo ransogete urigikura mwambori amaswali amanga basani bane monyabere egendo igutangasa okera bagoki goseke ba kebagechi lakini balia ababisa bane osaba abatanyanje timbaji baseke ngo ubare buya lakini abasani bane monyabere uno mugako yomo na kwana alia egwitira cia somugo mugako onkenda otena round yeyo onkenda mugako yo sa Asumari igasiege na tokorete buya wana iga lakini mugako nyabere asengenjo elima serinde itanyarekane inje aseba ojitendere nara stable town tindiko ligikura se sababu ntanyareko na kueleza. Thank you so much. Igono ntegere ege nene kyamana sana akimo ntegere asaba ambaba amaswali ko mwana komboria na ndo salia na tokore kito jamo inje na sarendire asaba ndo saba bono bori balisita na kibenda kokora baisa nikibirenge ibyo mumbaba baramana kansula soko sarenda mumbaba arenga kyakora kansula kanyana mutoto itokora manganayo mbuya mono tigatokore ngaki ntuwa abatu atigaire ntubu atishia somaiti ingendo twale gutangasa kemo ngaki family yo mugaka omweno sirire twale kanya pole na ndo tebenga igasi omwina atokoreire tendera ningiya muna bona wangu jikomulera twale bone party mbaya gachagasira bono twale taparambirambi yaitwa secretary nabwate ekamati muna mwara njabwata gapasa gasinini secretary sengenjo echingaki chikogenda ase kamati yaite twarenge aintu twaranga omweno nere twabere nera matuka mange ero monjinio itogari tambirambi yetenere tobwata togochikoa omongina muna pole. Thank you so much. Na inche chairman muna narurira mbirambi yeyo omweno muna kanya turaria ntubwate gantu kaya gake kanga buna ntini ono lero twale tambo bitwakora mbuya kabisa twale tiritini yeyo eito kwandoba gotwa bwate chibasa ibiri yes toko mungina munango kora liga elinde tokora mangana ito tigansa begintekemo omonene Nyasaye mbuya muna singi nchubya bwao watole tirega asikere kerario asoyo mintu mwina ararire kora nje familia ya Nyirindi nyaobolemu abana bae na baisike bae mono bakali kinsema jawao amono mumuroria okare ngumbu kora nje balende elinde babyo kigesa kyo mwenu otu asabira ya makatwige tenga byonse no kora no wanja kwa kule otu asabira na kwege na gwetera sirita ligi yali umwana Yesu Kristo mutoli icho
Amen. Thank you. Biamano eka motora ndo gasi ya tena dia mwana mbararo mondo gasi bakore gasi atatomo abo. Gamba tukogenda kuchasi kanisa ya Kembwa ya enamba SDA omukwan chizo chiko tumikisana tutumikenda kekewamo asogo represent kanisa orpore yao na on the ones mune okwa board members yateba on the ones andake bana da tikataka kanda asali na karapana bagoteba ekaraba nambara baba na bagakiriko konyeka kubo manamba den nara sanyikeye amange pena na ruara mono totoa mabira ena batoyo modonyo ya mukuru namba Reformed Church ekanisa reformed toyo New Life Church Hope ino kerere mutugaiga iyo ndaba kwani ngambia mure ngwaniro yo minoko kama matethi ngategerera mangana ngayo ngorera ayo mugako nayo muyabweka ngikorigererise egento torega giatoreta na singinjo tusiretio mu engineer Bernard Omweno oyogereta abantu bande buna intwe twabiokire gwetera sama gokaye ijone na chagitega sina Bernard na omugako ku David Nyarwati na uba mbegete nde akinkere onchaya to onchaya Bernard ombegira sako tekeke asembegete ngonyakoragera mugako yotigatume no morembe makweli na makongu na makweli karara makongu toseka ense yega no rogendo tole neka toro rogendo kintu kyo kera tokonye no goika obugima boli bwa Nyasaye turabeke birengere bitu byose. Thank you so much. Demano ekanza living faith asore onya toyo just people actually kanisa chire area yega just people na toyo ndaga to nso sabari nencho to connect dia bari aba nanga chibi chanchira nkaba morora life ntabura tinsa yanda kataka chakaiga omongina mama muomba koro manene okoro kwa Guinness gominati omamura omanene omoto umakori Agnes nena abana ba Agnes abari bonse bacha ba Agnes batire ni motwa ekera babara chaigo aba mura mu waka chibicha to basako tona chibicha kiagara otole live ase radio ya Funa Radio 102.0 na boigo Funa TV live na bandi wantu ba chibicha cheito to wakana abana ba Agnes abari bonse ba Agnes kora cha Agnes tenena aba sipara cha sala nchi mungina Agnes ino muganire bosia. Rest in peace, Daddy. I miss you, Papa. Tunasikia kuna wageni katikati yetu wawasikie lugha ya Kisii, so mchanganye lugha ndio wasikie wametoka sehemu za huko. Asanteni sana, tutachanganya lugha na tutachanganya. Yes. Wale ambao wamekuja kufariki Agnes nafikiria ndio hawa nganda kate aba kichibi cha mwaka timwe au matane ne ogatusabira ogusaba gweka okorpora yo usabe tinala abangina bali kwa motora ndai totene na torole kane bicheje bwa to bonds abana ba Agnes chikora chae aba bali bonds beji sema chance chibi cha chakwe chikora anya chira ndai to ekorera yu Agnes awamo akwene naenda asabe mwamo abantu kwekaransi
furange mera ni kwambuka asore furange ongea Maria tenda bage mundo injo mwato mwana kurugelisha ona masora na ire chikorera pore abana pore maremereri anu mutamiri yose nere taya era undi nere taya ndase biro monekereke emdosa nyasa mana nakrene mbia mana Kristo rumo wiki matata yana butamiri wete Kristo motongi meganda Gere kore yara re to manno ndata na kwaren Kristo rumo wiki matata manne nyar ko kitoro mo chiyo nyasa Kristo rumo wiki matata obe ka bana chimba ime Kristo rumo wiki matata na bairi ba ko ande sabar nyasa re rumo wiki matata ako ni vyo mebiri kina mwanya banda sa Kristo rumo wiki matata obare na ndo wate starting nyasa re rumo matata ne kyo nye kitiro mono nyasa manno na Yesu aina sabiri tiaba ne goroba sore kuran sura sana kuyin amen sante abana ba kwambuka chikorera cha kwambuka no mwa penalty nere umusiko monena se nyombelia ya rofa amona makoli abana ba kwambuka barumaiga ya chikorera cha kwambuka bali bonsi bibaze kwa kwambuka pore abantu bonsi mfa penalty bakora somo na kwambuka bali bayarwa ya bonsi yes tufanye haraka kwa sababu ya masaa Rest in peace, rest in peace, rest in peace. Daddy, lala salama, salama. Mwana hapa hana wenga. Na baada ya kupata pole mtakipenda katika muda siwacha. Tawamo okwana okay kuwakiwa maguta mugaka ewe maiki abantu tokoraiga okwane urupole yao tekaranse korobwa kemuntu ubwatie n'abantu bawo muna kwabanga kemuntu na Florence gatatu gatatu asa nyombeyo Samorieta gonkorukwa Ngaji Francis yo musende aremu gaire bono iga numu mame maremu yo raire bono iga numu mame twajire asogoteba pole enene asokumusiria manyekaine buno mubundi omonene obeira okore gasi yaye yo bubundi obuya ange chisemo chonsi ogoteba pole asaba babuli otigara abana bali baminto amona aba anko bande batigarete ajaiga nabaya bekirenga oikirenga kiyeiga nere rabe enyangi ya yo mwelyo ande yararakanire ili arenge gokorera twensi hamo kike kiagere twararakanira se enyangi yaye akumwakerenga kiyo mwelyo okweli kwa mwelyo mbuyamono. Thank you so much. Kemunta sore ndo na Sokoto yiga tinna mutwa sikagoje mutwa wa kwanziga Rest in peace, rest in peace, rest in peace. Chibicha chinyinge dokora iga dokona wako bicheyo dokora iga igo banya ko ryo gukwana naenda sabe. Thank you so much. Mama sababu nali moto wakabicha moto nali chibichanchiro chia ndio bagwakana chire life na bagwanchira chikorusiwa to muntu gatokwanira naende atosabere. Okay, asante ndio nalo leo mgatunara magatuna amoro liba special
nade ng'oronde okay ngera magoto yacha abande tokala wabakaranse mbira soro ikambira mono bose sana sana ekara yakona gokwena omuntu okoro ku Bernard abali ba Bernard boys banakoranga Mbia mono asamarieta ni ngoro kuyunuka kwamboka igonde mamo mwaba Burorensi nje Burorensi na ali mwana ke muntu mwana mwabo mweno bono ni gongo batebina ki baba cheni one na bachukuru bane remeraria murocha makori ara narororo kali tato mino gwegera kobo kurara tata baba na bane cheni one remeraria okoremerari nkororo ikegera makori ntubwate bono nderi ko na ugumi na tukumi kende ngeyo turakore bono tigetu sabe omuya Nyasaye tata no mwana no moikomo chanu tata nako bakire na gwake iringa mbuya mone kiagara gwaturinda kuruwe mambi gwatugiri jinse Nyasaye tigere liarore tata gotwarunga twarine byo mabirosi na makamanya bantu twachire korara so mwana no mwina beto korara Nyasaye to gwatorentire bone gintu twarentara magombe ikiagara utigira abana bayo utigire no mwanjo Nyasaye utigire na bamwabo tata bono otogusabo bole mubiya ikiagara na yokole Nyasaye to ndugo twachire korigere tata twachire kobakirori twetigira asore abana abuna babekira asore igo twasabira siritera Yesu Kristo yoro motori ito amen muno yago kora ndona tot abara magapi Omachanu sababu omachanu Nyasaye tata siritera Yesu twachire na tumenire asiriere liga lyokwaeli kwa makoyone Nyasaye ito otware gwetiga sole kubwa mono torete familia y'omwena tigira abana tigira omwanchioye tigira abamwabo Nyasaye ito liwa mweli lyonsekero ligenderete kororekana Nyasaye ito naye tware kurangeria obomunyakerugo okore kendo orarorekere buya ase nkeyega na ase familia yonsi wonekero turaiga kabamono into turwanirira ase keraring'ana na indokora maya moigoye kerura ere ebakonesiko naye bikoiranira nasiritera Yesu Kristo motori ito amen Marieta James Oyaro George mokoyoye omweno thank you so much bamara mokoyo to James enteranare huwa basa bapata nanchara enteranare muro sianchera gabo abagana bana sagocha enteranare sigwa basa mata nanchara omuna kwa naiga nere obubundi Bernard abwage no burote korwalia tugacha baka muna bagandrete kogenda gochimoino iganda te ekanze ya Methodist ebange esekwaya kitakani chinyinge pini sano ekaranta ko marsara tonene abari ba marsara no marsako mo Bernard RC na reto ko marsara sa nganga sana rata ali tolona nete yes RC abari ba RC barata ko RC pore barba yar ko yar moino nyamaruma ekura Methodist kanga makira motoya skama toka baba skagocha iga abari bama abarisi abari barisi bonzipi abana bawe abatukoro bawe aba bari bonzipi bakoro sense marisi bakoro nyamo Iranya moga tukwana ningora gaki tukwana ningora kortori baga tukwana tukwana kabisa Osman bijaga omasomia mutama ukoro wa kama mbiamano thank you so much kama toa mungu sana masabana kama nyenchana mabata chinkwana omo oratsalore thank you biamara mwaka tuikaransa abantu tuikaransa tukachini karansa magana basi baikire ngakuti gongo chance ebungan kamara mwesi tangani mbiamano aseli tukeli bageri mwatonyoreire oyo ralire mokoyone penati itangani etora twale birengere rirende libwa mweli atigaire abakoyone mutwaro bora muna abana bali batigara
yara kene nke turakore kende wantu saberende obaremu mutware asokobwa tigo monene nero ratubwera onsi tubwe kebirenga sogosaba mane Nyasaye tata aino motori wemeganda oreri tukeri Nyasaye na twaikire gaigo monene wagate twarwe chinsemo chisinyo inye chionsi ayo monene tigo morembo koreka senkeye n'obuya bwabo koreka ekiagerekere tugokora antwira ni nambia mana sonsi asokobwa kwao tata ayama kana sabira serie tegesto motori oito amen. Thank you so much. Ekansa method simne ya sore gaiga ndaga tokanga saraba mundi bons chifundi na kwa ngona mtakere komera na maigaria mukura ne kimware gukwana mora mari komboga na mwa ton kwana na maigabu
Asante sana kwa Methodist Church. Biamone kwa yaito. Basta sekere dalia saure. Karuwe tangasi kwa bwati. Biamone jama ni siri baga. Nabonda tente benga abana bali bakulika gitari no yabanyo rwake. Abagani bachirega abaminto nande igunganka mwaikireka ana mwale goja. Asomo yega uyo minto Bernard omweno magoli. Karibu sana. Bale kwenda matangande banyoru badiga besa yaboga yabuto kenege nado digere miga singe bale kwenda matangande matangana mangare rero tikana ende ngwero kamwe magenyo chirega kurunga chesire mbegera okwenda nera matangande matangana mangale chama digamo gwero kamwe achega emanyenkani linda enda matangande magani karibu matangana mangerero nabogo ikaga nande kwenda ande sei gole ndo magani karibu orwe ngora yao kumai kwenda karibu sana. Rest in peace. Abantu baito na otora sama beti gatukwana ninga soko bukoinga biamule pole oyo minto Wilfred asogosiri ndugu yao Bernard umweno n'abantu baito ba Nyanza kya kwa jumura asama leta nguru kujeziriri mbegera muna mwaigure na inchino yomobo ase bali bakubolia ekerogo kyo ba MCA bwe ward yeye mutinyo gocha nasayo ogorre obuya bona mambia okuno yomo ito otigire bo bona twatigire 10 kianda olenda basani bali bane bayengo support ya Somali mo komenda chikure chigocha chisa netokole mangana ya mambi osebono amina asante sengenje okuiwo moito oyu ikona achira igana inche koleta ngora yane kwa niaba ya nche manyene ne family yane naenda matangande narale igali mangere mumanyete natebati ganchakira naenda ngende guchiali mangere naroto enda roto ba abantu baito pole igorende lero nduri waka siasa lero pole twaleta ngwetande binyoro twachakire gweta kerase naga igani nche linde toikaranse tusabe kura
bona abasabire nga kana kwenyorera eteri mbegera arama yanene kyabuso nase ballot paper eri igonde namba 2 bona asabire kuro yaino kitariki kianda mutenyo 8 narorera abana bali amachuma narorera abangina bali baitu balenge chokoni ali nabakwaniri naende natigire chingote 2 erinde chiakana none ebirogo. Asanteni sana. Thank you so much. Bamoro. Bamoro mheshimiwa Mbegera. Asingi nchogo chakorwa pora ya asingi familia penalty. Wanda kwa tabanga ekwali yarwa ya Methodist. Nere YouTube. Ekorwa nyansa kya Methodist choir. Igo kora swali na disidimba bwate mwarambu yabanga tutengaga baturandie nchiri basupport asingi nchenge yo. Abagani mbara ali esiko abagani mbara ali ba berina bagani bali moina ali swagochama tubwate birogo nchugocha birogo mbira swagocha rabagani bali yango bali maigabo abo aliri mbomo baka nyangau asore kari stand up mugaka nchugocha eke mugaka kunya gotenena kunya kubanyoringa tore ya maseye mo ase radio ya Funa Radio 102.0 FM na Bogo Funa TV. Abana banyangau abayiri banyangau chikorera cyanyangau abasani banyangau maga banyangau kama banga senginje chinsa on Kennedy ngamba ko abayiri banyangau Kennedy maga in peace Daddy. Thank you so much Commissioner na Korolire Boris Marube. Karibu. Wana na umbali ya Bons. Wana na reset time. Rest in peace Daddy. Wana na Bons. Wana family na roho kusianya nao ya kana kikaunda makori. Oyore etraba ya bana na roka otraba bana gasa bana bana bala kama mkaba watara mkia mkokora press kama ndate na bana banyanga gumbanywa meta kama ndate na makunguoye nonye musike kanywa mire atene na magakoye na libite yego soka bia onya tora nyama otene kando mwenye na watene no mwenye yega na atene na hoigo ngo etoko genda bia tama kama wakoro yes Chimicha. Awa mekuana naenda kusaburani. Apropos ngomongina wana tukaranze brace. Tukaranze tukae mwacha mataroborewa nanga njoto na ko ndaba gali abene njokocha na ko rangeri njokocha kwana tobase kwana no mwa okuminga iba kwagenda anaonka ewenka na nango chakera bora kondo Samarieta ngoro kwangine sinyamoita njema kwa ya nyangao pole sana so sirimo kwa yone wana lende ngto kora kende pole. What is good all the time Samarieta ngoro kuchoisi morau oiboge mbokoro kione sengera awone ere botaboli koro njengo jikotebe chikalira chiane pore somwa kanyangau no mwana ere isino mwana spora neke nyoreki gima na keire pore mose nigu nayo tigatosabe mochenta atinya sai na ko bakire na ko irobo nene biamo na kegera no miyambi biamo na kegera yo kunyara biamo na kegera no kwarenge keroko raya nabe to kurara na atmanyire ngangwa chetu sabari nya sai ramia abana ba ere nenke ngima le mie family ngima nya sai twetigira soe tu amainga ero ko rogendo tweboli nga twatigira sai ga nya sai ekine yeitero kuri kunacha intu twatigira tole moyo nintu to kweboli ngekero ko niyo mwali gwagwa nga intu bogima bwaitu burabere nya sai nyangi yaitu ne chako bune ya penalty ukwanje kwa uti okoleke twetigira sole nabagani bakira sinyangi ngana kero barata ko rogendo kabamo na barabu bako yuse byo mabira sinama ko mwanya bantu kabamo na barabu yuse bigoto byakiringe njasi kinjera yose birate bogeka se family eri bisindwa se lidale Yesu emekebe berate se family eri bisindwa se lidale Yesu umwana na osenya abana bali kero bagosoka nekero bagoswa nando bapyengia nekero bagosoma baise mino bongaini wanje kwa okoleke ko bono ko endera wikinyangi ya eri na kusoba no gosana se lidale Yesu yoro mborito. Amen. Thank you so much. Sante.
wageni wake wanne kupitia mambo mbalimbali. Asante sana Senge Njogocha. MC. Okay. Abageni bo mwana omukogoti orosa na makori Patrice kenenango. Abageni abasani abana ba Patrice Motwa. Motwa tobekera ini abageni abageni ba Patrice bana gocha. Kahabango na akara mheshimiwa Teneine Mr. Okemwa, karibu. Thank you so much. Okanya Chisa. Rest in peace. Rest in peace. Yes, Rest in peace. Ahora vamos a ver por mañana cho. Vamos a por Patrice. Kwa hiyo kama chini cha mtu ametoka Raiga, Simaski kwa Rusia kwa Mratambia. Kama kama watu Rusia kwa Mratambia hiyo kwa Raiga, remember kwa Raiga. Yes. Kama sana ndio kwa Raiga orinaga pia irbiyaga. Wakwane. Garawa kwanile. Thank you so much. Thank sana. Biamana Libaga Marawa bengi ya nande obaira ne ripole renda soko sir mokoyon mbali na ko mokoyon nanda lengo musani ono manene wara kolire binte bingerende bana nanjira bombwate gasyanko aha Biamana Aselibaga oyo penari no mwana one oyo penari no mwana one mwana oyo nyomete nkeye noyo mumurominto enkoro kwa nyayemi umongi no mwabangi na biara naro nakini rende tali kwenyara ogotire antebia ngeo muchuma kwa pole umwana cheni na gote bripore keranga kiende onse karo tugocha nayo gotwarigania na mugakone ro ngotwarigania rende pola so gosiria Bernard Chenombo ngi Wilfred oyo mwawenye yemi oyo urekorera yenkeye rende pole tuna baiti tule mwana mura pole asoko musiria umuromino mwanchaine mono kiera kirenga kingo charengenka abacho koro balia benkeye ba Bernard pole asoko musirita atomino lengo monto omokongo asegas saya make babate biri pole kurwe kenyoroke likia nyamache na bange tura na bange nchira bale ene twale entre pole yeito kigima nga molemererie pia mono tigansabe aseria tata nilio mwana nilio mwa mtakatifu amina tato itore goro tigayirie talia ulisikwe ubonda bwa oboche wanja kwa gokoreke saiga muna igoro toy bono ndagere ito ya bono utoruse bebe ito unanto gotiga bagotochegia tubasagu tubeka sogotemwa kulendo tobageri kurwa sowe wensa amina obonere busta tanu sumwana somo mtakatifu unabwarenge kale ole bono nande borabe miaka yonsi amina tosorore utungi nyasaye twachira sore ase bono mugasogati tukoira n'ingambu ya mono asaba abantu tole moyo watuikiria ase ngincho yeli aliri omwana Bernard yo kurero gendo mwana nyasaye remienkeye yakorerane makori abagale mia abana babatigirwe ase ngincho yo gusiri omwibori obo obaye chinguru na ndo ba obwororo basangera mamu mwabo banyale gusabukirita ngeri amakeni go twasabire twegene teno toigwe nsi ya mabera ona yumwana Kristo Yesu oyo musabiri tu. Amen. Thank you. Nimesikia kuna marafiki wenzetu ambapo ni wandani sana katika familia ya Bernard ambapo wametoka sehemu mbalimbali ya nchi hasa kutoka
sehemu ya Transmara huku Kilgoris. Kama mmefika hapa, tafadhali mkucha hapa mbele, kuna nafasi yenu ambapo mkaweze kufariji familia. Hata wale wametoka Western, kama mmeshafika hapa, karibu. Na tena kuna nafasi yenu hapa, mtongea mbele mkaweze kuongea na kufariji familia. Karibu. Eka wafanya gocha na bonda gatoto banga eke umbekerie tundu bali. Mr. Chairman, just a minute. In peace. Litangani ntagete gutangasa ngaki Bernard naengo umuremi wochi BBT8 number 55 na ende bali muri ochi BBT8 mumanyete muna togokora ekiombe nkere tobugate kero omonto itasirire toko moretere pasa olio gokora muna litogo tebani ndoigwana ine aba komiti ba ochi BBT8 mbara batene nega basali utiga ipasa nera ambugate koboka omonto nkonyancheni Sasa, thank you so much. Bwana, hao wageni wenye walikuwa wanaitwa kutoka Kilgoris na Western, karibuni hapa mbele. I miss you, Papa, in my life, Papa. Rest in peace, rest in peace, rest in peace, Daddy. Lala salama. Asante. Ningependa wale wa Western wakazungumuze, wale wa Transmara wako hapa mbele. Wa Transmara hapa ni Western peke yake. Akina James Oremerinyo, kama umefika hapa tafadhali. Hawa ni kutoka Western. Ningependa mama akazungumuze na mmoja wenu akafariji familia. Wengine tutainua mikono tupigwe picha, alafu tukarudi pale. Kwa hivyo karibu aboga na karoniwe na majire nango tabore ngwe mtu Transmara kwa rule, lakini aninka ole na nimko itumano. Karibu sana. Tuinue mikono. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ninaposimama hapa ninaitwa Beatrice Okot, ninatoka Western. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaposimama hapa, familia wa mzee ambao wamelala na wapa pole. Poleni sana kwa kupoteza mpendwa. Haleluya. Amen. Mzee, kuna wakati nilikuwa nasikia mzee anaungua. Mimi nikachukua nafasi ya kukuja hapa nione mzee mwenzangu. Huyo sasa ni ndugu yangu kwa sababu amenipea msichana iko kwangu. Haleluya. Na kitu ya kwanza ninapotoka hapa nilifurahi sana. Mungu alinipea mzee ambao ni wa furaha, mzee ambao ni wa kipekee. Tena mzee huyo, maajabu ya kwanza, yule mwaka ambao alizaliwa ndio hata mimi mwaka ambao nilizaliwa, mwaka 63. Hata tulipokaa tukajadiliana hiyo jambo, akashangaa na tukakaa na furaha ile mingi sana. Haleluya. Nasema pole kwa familia. Mzee ameweza kuungua, amekuwa na uchungu mwingi, lakini yote wacha tuachie Mungu, kwa sababu sisi wenyewe hatuna uwezo. Tungekuwa na uwezo tungeweza, lakini hatuna uwezo yoyote. Haleluya. Amen. Sitaendelea na mingi. Nimetembea hapa na mwenzangu huyu. Hawa ndio watoto yangu. Huyu ndio ninaishi na yeye. Huyu ndio mtoto yangu ambao ametoa msichana huku. Haleluya. Ninasema mama, mahali yako nampea pole ya kipekee. Mungu amshike, aendelee kulea wenye wamebaki nyuma. Pasipo Mungu hatuwezi.
tunaweka Mungu mbele. Haleluya. Amen. Oh, ni hayo tu. Thank you. Mubarikiwe. Thank you so much. Thank you. Mwinue mikono, picha. Nione mikono, mfanye hivi ndio tukae. Yes. Wacha uongee. Zungumza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimewasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hatujambo. Kwa majina mimi naitwa Kennedy Ochieng kutoka Western. Mimi ndio kijana wa pili wa mama, na mimi ndio nimechukua msichana wa mzee wa pili ambaye anaitwa Naikline Omweno. Mimi ndio tunakaa naye. Tumepiga pole, lakini yote ambayo yametendeka namwachia tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuna mengi ambayo tunaweza sema. Ni Mungu tu atufariji na atupe nguvu kwa familia zote. Mbarikiwe. Okay, thank you so much. Because of time you have to be. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi ndio ndugu mkubwa ya Kennedy Ochieng. Mimi naitwa Apollo Onyango. Sisi ndio tunatoka Western pamoja. Thank you. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Asante. Kutoka Transmara ongee. Litanga ni mbia mono njotindi Transmara na lakini yo ntumire. Ama mukasabu mukasabu sabisi oramelinyo. Oyole kasi ni yane na arenga igoro cheni makoyone na kwete pole na abana igante bitarenge gocha rero onte binangocha kulera makoyona penalty ndente lambi ya ente na pole yego na igetaro nyamoko na mochari komenta nayo inje na bugo yubugake penalty no makoyone twabete ko motogo soma nere nyasakie polytechnic omoigo no yaro gotwarokia nande penalty akabya akangamwise ko mwabo igo penalty le muntu muyagaki. Thank you so much. Gono bunande ngote bangaki abana bali bane no mukoyone chini kenya saya balende keka no bwatoko bwambia biamono. Asante. Chakwa chama tigatia to ekirato gukora na bali mabase ko ganda ngo baturiribaga asengi jofata chirenda to ni familia penalty kwa ba penalty chini na mutwa bairi bacha sengi ncho ya penalty chini tena mutwa na rore foto ikire totagete kwenda ba program ya kanisa. Yes. So hurry up. Chini abana ba chini chikora sasa hapa tukolewa na picha. Na mkumbuke tuko live katika Funa TV na Funa Radio 102.0 FM. Warandi mwezi pamole ma wakare tunapambete lakini nasingi njiye chisa. Tubu atikichi mwina abtuwekera iniga. Tunayasa mkubwa mbeka kama kogati. Mungi dato ni mtoa. Yes. Yes, beka makogati. Na kirinyafo aretiaso proyani mataga chimoino. Yawa wana chao. Awara baba na advance pichiko ratio yawe. Napata msimama. Kama ndaba na atoa kwamba umefika. Tuko right. Na kuna watu wanapambana. Boto na mboto amua kwa mcha. Yes. Chini cha tuma kama wako ngoroiga. Tuna mikono kwa sababu ya picha. Yes. Wandalo to. Thank you so much. Kanya sawa senyo. Ekara. Ekara. Tuwa kirwa picha higo. Endu kunora la chen. Oso kumesaro. Karoli akopa. Kama yuko ako. Yes. My mic. Yes. Hapo ndio tukiwa wengine tumekaa, tukarudi tukae. Tuketi mahali tukua tafadhali. Tukaranza. Asante. Tukaranza ndio watu kuwa na nie. Asante kwa kunipatia nafasi. Mimi naitwa John Karoli Nyamiobo. Ni ndugu ya Jen. Baba yangu anafuata mama yake Lois Mogoi. Tumetoka mahali inaitwa Kiango. Mimi ni baba kama hapa. Hata nimesikia hata Somali Omwiro nikashangaa kwa sababu Somali toka na wengi Kiango. Mimi ni mwalimu JKUAT University Kisii.
tena nilikuwa chief economist National Treasury, tena nilikuwa chairman ya CDF Machoge wakati wa Nyanja. Machoge ilikuwa moja. Tena nilikuwa chief advisor wa Governor Ongwae 2013-2017. Hata nilikuwa natarajia kupata mheshimiwa mweno hapa, lakini nasikia ametoka. Tunashukuru sana kwa mipango ile mmefanya. Niko na ndugu yangu, sijui kama baba yangu mdogo amekuja hapa, ile ndugu ya Mogoi amekuja Nyandieka. Kama hajakuja, wacha nipatie ndugu yangu wasalimie, alafu tutaondoka. Nitaomba tuondoke. Amjambo. Jambo. Mrudi salama, mnapofika nyumbani salimia wengine. Mimi na wasalimu kwa jina la Yesu. Amjambo. Jeni ni kazini wangu, baba yake ndiye anafuata mama yangu, kwa hivyo tunasema pole sana. Nataka kuomba, mimi ni elder wa SDA Ngong Church, kwa hivyo nataka tumshukuru Mungu kwa maisha huyo Mokoyo anaishi, na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako tukiwa na wingi wa shukrani kwa miaka uliopatia Omweno akaishi dunia hii, na umeona wengi, tumeshukuru, na ikawa ni kupenda kwako aondoke. Mjane amebaki na watoto wake. Mwenyezi Mungu, tuweka mikononi mwako, uwe pamoja nao. Tunatarajia siku ya kurudi mara ya pili tutakutana na yeye, tuende mbinguni pamoja. Ndio ombi langu kutia kwa Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Asante. Tuomba Bilali Bageri kwa somo chairman wa kanisa. Karibu chairman. Twajakire kila toko jake misa toko dinna chigosio toko rusi erinde toe kanisa libagari nene twajakire bona pese moye kanisa mukadegist mbia mono nare gusaba bagaka mwensi abagaka bakatoliki togende gochiari moino bari torema tokore procession yo kubogori omobere kurwari to yoeti para rogoro asenare toko yo sweri gocha igoto genda ari tobogori omobere toyorete gocha na abande bake moto bogori ema yere tu omobere niga igokore tu maiga igo goeti gwari ore tu pakaga senteneine kamoranje rwabo gocha
Halo. Tote tuensi tafutali sitole. Tote tuensi na ina mmoja kwa kachinko mwa mzakara mcheke na penali. Tote tuensi toko kere asinya sae. Aka chinko bingora ikaso asole oino moye ko muya penali tukuli lero. Biamono tote tuensi toro siji kwa singo yobekete kwa siarusi. Igora ira ini abo omobere wetu katikati ya ino goika. Igora igo omobere wetu katikati yabo. Mbale baisa ranseke kutia kiaro goro. Tosike nyasaye. Ore buyango nya kore buya torwale tio gotenena. Biamono. Biamono asoko iwera yo bekete ko sio rusie. Wake chingo bya soko mujengera nyasaye. Biamono. Yo isaran sate nene asoko musika nyasaye.
jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tumefika hapa kwa nia ya marehemu wetu Bernard Omweno. Tumekuja na risala rambirambi kwa jamaa yake, familia yake, mke wake, watoto, ndugu zake, marafiki na wale wote ambao wameishi pamoja, wamemlea mpaka mahali alikuwa anafanya kazi. Yoto ikirega twachire buna abantu linde tonyale kosemania na mono tonyale kolemania igoro y'obugima bwaitu buna abantu ngana butu achicirega iga limo gose kabere ase chiamate cheitu na into twasiriri abatata togo chaga tumaete engencho yogo sirio mugaka se amate ngelinde turwo gosemia asumongi no lio tikaire sabana bali batikaire ngana kyo engencho yokorwa ekingwanso egetagativu nganya sae aireli bagalio mugakoyo ase amate yae nga na mono alia se twabeire abaremerwa tigatunyale gwite bibitu linde tunyale kuwenera kurwa ekingwanso keiga egetagativu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwana alikufa na akafufuka. Tujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Bernard Umweno Makori aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufuka kwa njia yake. Anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Ogosoma ogotangani kurwase lirube lya Batesaloniki eyemo tosome inye 13 goika 15 ogocha kwa monene korende baminto titoligetinga timomanya amang'ana igoro yabo bararire mobaise goichani gwabuna abande abatali nogosemeria naki onye twegenire ng'a Yesu nakwete naenda akaboka nabo igo nabo bararira ase Yesu Nyasaye nabarente amonere naki aya twabatebirie ase ring'ana lyomonene ng'a intwe abatore moyo abatwatigaire goika ekero kyogocha kwa monene titogotang'anira abo baikire korara ekiagero monene omonyene naike korwa igoro neryogirie ritang'ani ryogirie ring'ana ryogochika amo neryogirie omomalaika omonene na egeturi kiegetureri kia Nyasaye nabwo bakweta ase Kristo na baboke ritang'ani elio nyuma yayo intwe abatore moyo abatwatigaire inatoboligwe amo na barabwo gochiase amare elio torototere omonene igoro gati nabo inatobe amo no monene botambe asayo
remania inwe ase amanganaya lingana ligia lya Nyasaye buyamona ase Nyasaye totenene asoko yetoge evanjeli. Monguru abe na inwe kusoma kwa Injili Takatifu na yali yetu na Yohana. Yes, Yohana isano chakire merongo ibiri na isano bake merongo ibiri na kianda. Eken nabatebirie ensango chiri nabono nereo ebitondo birayigweli ogiri omwana Nyasaye nabali baraligwe nababe moyo na kibuna tatale n'obugima ime yaye omonyene nabo igo oire na omwana koba n'obugima ime yaye omonyene omoiro kubwa gukora ekina ekyagerera omwana omwanya bantu timo kumya asaya na kiensango chiri ekera abantu bonsi barase chimbera ime barayigweli ogiri yaye nabarabo nabasoke bali abale gukora amaya ase okubukiwa kw'obugima n'abalya abale gukora amabi ase okubukiwa wekina. Evanjiri y'omonguru. Bono onde nonyo kubwate story chinse chikora atagalie story yeye toye niyo mugako yo umawo chake story onde bwente ubwate story okobeke birangale byago otegerere ngane eli mogo sabire ndiko konya asubugima bwawo n'ubugima bwane toikirega igatugusabira moyo umugaka Penadi omwino makori ngakero montaralire tubwate ibintu bibere egente getangani umoichano nga intubu n'abantu tukwani ekero yo minto atwalira obugima tobe amonere mbaka chinga kigete moichano kero monto itasirire onye kubwato bongo burungi pi koikoi cyane lakini natarete asegete ngise go kwana boko nyoro muntu yino arega tinko nyatura tokaenda kulero mugaka ubwate myaka 102 mone karato kogenda igato gutara guchialia mugako yarenge sokoro bwo mungwana twasomete kom togo swa guchia compound monginonde uchaki nerwe kumba lakini yatareka myaka iyo gatanga nonye togo chigo chiabuka aki kese no mojega tumusifu Yesu Kristo ngano no mojega akoraki nanda agusumali buya agusumali ngaki nyaruka gete yarenga abo musini gore myaka 20 akomatenga maokoro nonye umugakorio ikire myaka 200 ntuliko sumali ngenche yuko sumali toko genda kolemania na bali basiriri sokoro yabonga chinga kichomali mbakoleki lakini nawe bono seita antonya koraka matanga iga monta kwirira abantu babaseka ati taliki ento kya mwanya bantu buli ubu mwanya bantu kero montara ire na ande bona enganeli sekuri twara chira matanga nonye abande seita tonyorire ngana ande kero matanga achire
abantu bakomenta buliri asa abantu basireire nchengo kwana ntali na bwoba twanyorta matanga seito kero tato minta sirete abantu batale koruka kero tato minta rualete paru nonye ntatere kara sirete bakoma batanga wano twali kuliki mocha lingi ya tomobeke. Tumusifu Yesu Kristo. Abantu abo bongo bwambuye buli aba bangi kuna bako ngakamagena, but that is the truth of the matter. Nga omuntu obwato bongo boronge akaro omuntu asire no yomwabo koikotu aro moichano n'omuntu ulia bantu bago chabago sumaili akara bantu bakolera basirio yomwabo bakeko era abantu bande mwa kunga nabarogi mole kwakole okokole cheche abantu bago samba nga no morogi. Tumusifu Yesu Kristo. Egente tangani bono karoto enko batawi gente tangani omoichano koba ekero montasire kento kia kabirigita keire kobo ogosemeria no kolemania tutabete abantu bogosemania tutabete abantu bakolemania kero montaralire togotagore mechi yaitu na andeligererie mechi emenge inubono mumete kenyoro ntu abantu kamete gochiali togochali moigo inumo mete kenyoro buja mono momanyete umochi mugakaralire onye amaterite kwebwata buja mochioyo gutagoka mochio lenge buja mwama konyora pamura balenge boronge balenge straight pamura bagwitira chindende kwabuli abana aba bomuga kanyareba inkikiabalia okoba jugo tatwali birangeli bija byogosemania nguna gukina kuna abantu tikatobe abantu togukina togosemania kuna abantu kento kikubwatie byo ngakero togoichana nande kero togotwara gosemania no okolemania Nyasaye goikabe igatia itu. Tumusifu Yesu Kristo. Nga Nyasaye goikabe gasegatia bono onye bali bakugamba Nyasaye nali gatia mwigwete bakugamba rugurari kakino onye kero muntu akugamba bono to bwata masikani ya penadi nara engineer umuntu kuru engineer no muntu moliri karua masikani for a minute please ko ikukurua masikani onye ko nakina tanga onye ko what story gendra uraru ko story umaygocha kerto ko eni umuntu nakiko gera abantu bande babwate birangera liye bibe nganki yako gera abangwa nabo bagocha gotengera umubiri bagotengera ki mungwano yakera linge moyo ntware ko motengera kisene atoko tabakara bali ba chere school otenga it changes the state of life ngobugi mabwaye bugwonjuleria nonye turuchu mubiri oyega ngomo yoye onyokoreta maya okarei aya mabe ntoliko saba kelisige ito kelisikatoliki babo ito no morokigo agototebiga ngomonto karalire onyorete batiso ogosemere ko boki wakuramanere bono nonyaye ko isaransi tega gusigotirina ko maite bibia penadi bono batanga nkifata bona akoto kelibungono igoro yo mongwana oyo bibia ento maite ekero guchaka kuligirie bibia aina yoro munya bibi ikiagera Nyasaye karago tongo omuntu atanga na mutongire aseke weka ine kiane ntoko soma malikai ngekero Nyasaye tonge to muntu atanga tigato tonge aseke ke weka ine kia eito bono kwa makonyoro muntu era kweruka na roro muje matanga tata nonya bacha kumusabira ne chinsa basali ebibya ento bimanyete bano bate nini ga ba kokwanera. No, you don't know the relationship Bernard had even the last minute with God. Ngana kero montagne entire anyure sumo kelisa katoliki babo itatenga montoya aiwesi koyaye jakera chinga kichijale ko engenta to komanya ngaki engentete na Nyasaye oye ngaki bakwanete. Lakini ebiranga libitu na mwanya bantu ntumaitu nabire osana keko rogo somo utangani Paulo akolikira abatesalonike ko atainga timoba abumutali nogo semeria asabaralire ko batanganira bali kubuka nande kero bako batanganira etoko babwatia ekero tubwato go semeri igoro yo kubokiwa
antumbali nonyise itaba tabugati okosemera igoro ryokobokyo rero kero tugusabira mugaka Bernard tiga inche amonaye toba abantu bogosemeri igoro ryokobokyo after kero twakula ngana ande ora twara gosemeri yoko ekero warura masikani so mugakoyo na masikani okuru naraliyaye koncho lyo bugima bwao koncho lyo bugima bwao bugima bwaitu buno muntu kilisikia gotorokereria iga nga nkia kogera Nyasaye gotongete Nyasaye gantonga litangani nkoreki imo mumanya litangani gese to kumanya tumumanya bandu mbale basiumetinga Nyasaye tayo umungwano yomo osomire mono engineer buno yo Nairobi ali kombolia karo twale ko chete ko talaba wanafunzi wa University of Nairobi kubatebya about young people and the faith umungwano yasoma civil engineering ari umwaka bwa moyali ona kama gonja tenga lakini aya noigene tenga engencheli yesage twebiboko yesage tuki ngorengerete na irane akombolibo. Do you think the way Jesus was given those strokes of canes will he come back nga tago koraki mono bugete Yesu no muntu olenge mbuyamule engana ya Nyasaye ge onchole kabaki ekamenya arali bona okoba ya meta story tubugete nga Yesu no mo kwaso munguno ayo ogokwana na aroche Yesu nkamurigere ngaitegekwe bagusina batebe nkamubori monene amasoma yakwasomira masini narago chandaige agakira mumetege ntokia bete afuta umutinyo yomo mwana oria akanyorwa bwate kansa ya colony abwate kansa ya rali kabate bikakimo komonyora musabire na ande na intutumo koleki inga ebirangali byabwata ekerago kigotambo ko chense meri tabasa kwenda kiko chichali Yesu yoncho kana onyo yu mino motenga gaki ngora chichali tuli Yesu bugi mabwa pena direro karo to ikirega tu atenirega pogo to nyolinga asubugi mabwa ito tetakeiri chichali Yesu tetakeiri tutwaro bugima pogo semelia pokolemania na gutara inchara yokwegera lakini goitere bintu bienseye bigo chibyatungaina kunyoro montaso asomete bujya umanya gotanga nonye bono Yesu inka yakale ki ruara moneno orole ruara bujya igo tigo monta akolaki na chito taro mongwano nde nainde igo ibintu binko batabitali inko batabi ngekera chinsa chichiere. These are things I've seen ana wendo musini lakini tindi musini mono ne limbo ataka mubira gasinini na arasu kirimiaka nkaenda ko munyagitali yo monene urwale Nyasaye na murangireti kera alenge ubugimo buya kera gocha nonye kanisa abo agocha igo akontenga nako bana bagocha kanisa na mamumu abo muntu osomete abanyagitali bali abanene Nairobi bakora ku consultant umeta abanyagitali mbaro igasi ya insurance service kwenda insurance sanga guswena ne kiriko iga ko ikali ko bolinga kigwagani daktari ningi gwete bobe nga kyo gwete bobe kabugolitie karamu aguswena ne kiriko biro kombire biko swena ningenje biko genda 360 degrees kwa mweresa ulika bali bakuru chintetere bakwenda baligereria pama ya kurchintetere abanyagitali nabo kasi yao mbali ko abantu mbali batali ko betasindani barabu kasi yao no kulika akarata yo nyagitali yabo na consultant tayo urabase gukwa karako na una Kenyatta bali mwira abantu bayino Kenyatta onye consultant tayo alike what did they bono mungwano oli agocha kanisa ali after by the way emebereje tejo Pero toko koba Bernard. We don't know who will be tomorrow.
uncho katabyo yumino ntuma itingo koko mambia mamu sacholia agankwanira iga tukaseka lakini kamatai ingenche jokoleta abana no mongino gekelisia is one way they are telling you come closer to God. Agaseka kandigelia gantenga mumura sino busasiruti ukuri dijajo busasiruti kurantika kamatai no, but I have to tell you you need God in your life. Agaseka Jumapili ayaga agatanga lakini ngwanta beti lakini ekiri chankire ngenda tukurwa na kime yane ketaliko ngaibaga nkwanire na Kristo kama tebye kirejekyo keira se ekanisa agali asitapa nako tukamainse kwana na Kristo agachaka goche kanisa avuto mwaka oyomo yani umutenyu buno orya ekero mwaka orire avute metenye 12 kuma ya korangaliwo elibona abiru mudikoni mwaka oyo eta akuru Cornelius narwalite ale mpisha hospital aganeti komonyo kubuli oyo lenge buye bagontenga nimetenye bere yo karwalire lakini alenze bubi kagenda kere kumarora nkanyora mwana koro montaru wale tatgeiro monu bweka omonu wabwate lakini akaro kumurigereria gatanga monguru twabire bebyeito na uturaucha so mabwo cyaki atwabire ubugima bwito aturaucha so mabutali utakoera kamanyora akanta yotaranga komoni ntakitenga mbe naye katebye familia ye gasoka siko tukacha kukambanera kama kontebi na kolire bituruturu ebinge tsogima bwane aba kusimo mete bituruturu akantebi ani asogima bwane kuruna soete secondary mostly primary I was a good man, but after my secondary studies, university, and in the years of my work wintona koleti metiko nyasaye na nyabere nkamotebi nyasaye nkwabirale kama yakomasomera dirije sale ngumusaraba igoro mongwana oliyo yago oyo maotanga ki etolie na into tokolaki noliyo ndakamotenga ya wakwanire bobe ojo tabuga ati bibinde ni into tubwatebe yesago tebyo mu byo oliyo ndengaki lero komera nto nararali kama tebi Krista kwabira naye ukuyigoro moyo ugo egerokoleki wabiru kamwa komonyo nkaira na amatukabere akarara umuntu few months na rocho urenge straight kogenda nyagitari timet mwana kwa nyagitari bantu bekiti masinchi ko ti lakini umuntu ulye n'umuntu amatuko amakega itire uri okwarure kenyoruga muri ko igugene abantu batanga umuntu westonti umuntu westonti ga lakini karanya sangeire ukuri cyo nyasa kubule tebyo yunga tiga kugani nyasa kuligi ngenda gusoma kwe banjire kwa lero twasomire kuri wase Yohana manye bintu bitikalite bibere byuka nande karonko barandeligo tindi ko barandeli no muya kanko erandeli na inche tumusifu Yesu Kristo bano yoteri nagise no monto nonye ndo musasiro tikere chako ndikira lyetuko natamete nkuranda tulege ntoko kari treat asoguma gwitu na basemina na basasiro tinga so mwaka takire kuikiengi mama tukosaba utalikolenga ibintu bindo kwanda masabo tukanda asigete Nairobi ali akuru resurrection garden asikadi no tunga tindekire asa you are quiet kata lingatenge wiki yaro yani gakirecha na bauna abe galera arna inche gakitika anda masomi reso baka bangwana mba musanaro oli anchiteli yogi nesimi ntogenda masabo takoli simi yae kobako nkamata momura ase wiki yaro gakitocha gonkule ugeto muroli nantigete akarona achira asegete gabono naringisaranste ngosa nanyora umuntu ukombwata kurumaye gaga amanya koge chuna nyora na muramira ikitalike banchiri yale reko totebi
tubwate chimbaba ibere two wings nga gokora maya na gokora ki chinsango chachire ebitondo bikobokirwa nga bali bale gokora maya kuchiasa ubugima butakoriki na bali bakolera mabego chiaseki asekina nkibono ndaganyere kina gose boli yo minonga aine kino kanyete titoganye kina moso amate yo mugaka Bernard Makori omweno Bernard omweno Makori ntoganye kina tikatobe wetera setatoyo umroyo minto mugakoyo otakonya bune amate tobe abantu tugocha kubuka ase Kristo kokoramaya ono kokoramaya abantu baratanga yani otoerora naye oko etora bagotanga gokora ki etora aye lakini kumaitenga ogwe etora asengu ase Kristo daron kobek asoboina kobekira tore moga kapenadi umusaraba umubekira tore ki asoboina bwa nagenda compound gete umuga kasirete emyaka mekege yaitire nandi tiga twasomanye ibintu binebi abana ndakwane atanga ukire gotorosiga no we are here today because of his life we don't know tomorrow ngana kero twanyoleli bagatwikira we have to talk what is there kandi amategete umuga komone no usirete ubo inabwa bubekira umusaraba makonyoli nyaruke nene agusibiri burangeti ubo inayigoro na mwacha mukagiri gwe kugusibira bebo wana mwakire moko ngenanele tikangenda moto but when a big man muka common na sirira se amate ubo inabakoleki aba bande bakire mba ukwana ayeto ubusika kabato ubusika tosomere ngakie bata bono Paula ukwanira abakorinto yeli tangani eyemo 15 kugendera katikisa soma gabu tukulero timbaro sirende mbata itakonda kuchiabu moigunga Paulo nga kyawata byaba korinto igoro musaraba anya abantu barenga abasinyu n'abakorinto ebituruturu byonsi moko muroche paite gwe ebyo byonsi birese ita origin yaye nkorinto na abantu bali meteka kibalenge na abantu bachite skuru basomete mono bono bale kuligeria magana Kristo batanga obono buliri bakorinto yeli tangani uchayemo uchakere 18 likondo linde ndialinga unkaimwire likondo likuchi ndiko tusanga makondo likubandi ndiete abakorinto yeli tangani eyemo chakere yemo goika no chakere 18 goika chinguru ekerenga kyo soma chinguru chyo musalaba chinguru chaki ngakiri ngana lyo musalaba no boliri asabwo bagosira boliri ase barabi korenda setole intwe abatu abeire togotoligwa nigolire chinguru cha Nyasaye bali twatoligwelire chinguru asiki kurakiri umwalimu bono onde nayo okobatiso utari kubatiso aseke manyira kyo musaraba ngana akubatisira aseli itali ya tata neliyo mwana neliyo moyo ki ikineke manyira kyo musaraba lakini ase irole rande toigu nakiringana lyo musalaba noboliri asabwo bagosira oboliri asabara bakokoraki asaba ngaini rende korenda ase tole intwe abatu abeire nogotoligwa nigolire chinguru cha Nyasaye bali twatoliguli abere chinguru cha Nyasaye tugenderere nakinelikire nisali obongaini bw'abangaini nasali obongaini bwaki bw'abangaini na okomanya kw'abamanyi ninkwange abamanyi kemanyi mwo togende kuchimoto ngayale omongaini kayari omongaini ngayale omworokia bwa maliko ngayale okoyoa oyo kwamerania na mangana enseye ine Nyasaye takolete obongaini bwenseye koba oboliri Nyasaye akora obongaini bwenseye koba ki
ekiagera ase obong'aini bwaye Nyasaye akaroberia ng'a ense tekonyara komomanya ase enchera y'obong'aini tokumanya Nyasaye ase eng'encho yaki ng'a kobochete sukuru osomete mono tokumanya Nyasaye gwetera chisemi chense gendera likucha moto agancha kobatoria abamwegenete batoliwe ase oboriri bwe ring'ana riria rikorandigwa abayahudi nigo bakona koboria barore ebikone na abagiriki bakorigia obong'aini korende korairorabo abayahudi abayahudi n'abagiriki abayahudi nigo bakona koboria barore ebikone abayahudi batagete ki ebikone no kurakiri akego nonye se itoga umuntu nari atageta agende kanisa akararorire ki utagete chinkuba cyake bugoma kwande kanisa no don't quit for destruction na abagiriki bakorigia obong'aini abagiriki bakorigia ki ebikone n'obong'aini koraisa nsoma tigera gochimahate mutaboki no bali mutoteka soma ebibiria bono nabaireyo tokwenda ka tutaboki obong'aini bwense igotindi kotanga bantu mbagende school ngara kinge kokogende school rero nkoani tuli engineer Bernard ekero kogende school amali yago matingo obong'aini obo bokorwa ase Nyasaye okorwa masikano kya ase Nyasaye kyagera obong'aini obo nero koire nakiko twatebire ng'a bali babelire ase sabali yogokorwa okuya tocha kubukwa ase egutwa yobonne bwaye ng'a bali twakorire amabe ekina tigatusobe ng'a bali bararire batakorete buya ekina kiabo kekora ki kegusuyu n'abandi byagusuyu moigwete byagusuyu bambaro bataite kubori chikura bakaratanguga byagusuyire bacha babori chikura eki naye na inche tosabe ng'aso oboremeri bwaitu buno abantu omoerio ase ekina keri ekina ekekora ki kegusuyu lakini bono kugakitore moyo gatwisaransi tuigweterio keri nkyo kuganyera ekina tebyo uyo mino ngatiga kuganya ekina mwalimu ncho tosomera nanda atukolera abagaratia uyu nani Paulo gukwana uchiasa abagaratia isano chakiri kumina kianda bakemerongi bina isano nongo kulira gabo manye ebitu nanga soma abu ochore nganka yogotoka nande kero gwatukira sayo kayako bekire ino nero eng'encho yogocha kwania mugaka Bernard umwe abagaratia isano uchakiri kumina kianda bakemerongi bire esanemo okosoma ng'ora nalikero yo muito onyore ng'ano koira mwago onyore ng'ano koira mino kirenga kyogosoma okwama kwomoika na ogokora gwechingencho chiebibe ng'anto bwato kwama kwomoika na kwokubokiwa nechingencho chiebibe na ikwo kwanda asekina ogokora gwechingencho chiebibe ni gokore maiso marore na korokwo n'obotomani eubi obonyaka obosasime emegwekano oborogi obobisa eliomana libero endamwamu obong'iti okwerusanania ogweatanana emoko oboiti obotindi chigosori chimbe na amang'anande una ayo kurakiririwa mwaigure ebintu ebi ke nabarosiri jako umwalimu gali ase gwachakera ng'akiora yagoteba 19 yabo ogokora gwechingencho chiebibe nigokore maiso marore ekero gokora ebibe okubikora maiso marore nonyekero uraso musuntimi egente kiekere maiso marore nande mwabikwaneiro nonya abande batichira amato bairorere nakorokwo n'obotomani eubi obonyaka obosasime emegwekano oborogi obobisa eliomana libero endamwamu obong'iti okwerusanania
oguyatanana emoko oboiti ogotinda chigosori chimbe na amang'anande buna ayo amang'anande anga unarali kakie bintu bino twabikwana mbibolete seita lakini ekero biro inche amonaye ekero nkwanyora nga inche tindi ase bintu ebyo tinga iribaga ryokunakire kinolya urase bintu ebyo ndeo egere musabere ndeo egere mokonye anyare korwase chikosori chimbe lakini botambe nkitogokora ekero okonyora nga Nyasaye okoire neema ogotara buya ase obukristo bwao nkiyokokorera oyo mino. Tumusifu Yesu Kristo. Milele. Ugembali n'ababoliga ecyumuya totabe ecyumuya seinoga muswati naro mumanyete nimete mbali seinoga baswati bali bawisaranse birugo biri ebitambe enkwane yi muri kunyegwa muswati yo manye ngambo songa amenyeto meliro for 5 years yago isaranse birugo ki itukio limacha se cyumuya inabatenga na akire mboyomo waba na cyumuya baswati be cyumuya mbu yamule ngakimogo chaka tanga kwanza tali nonya bakonguto gotwara bono nyoru go chaka utarna mugako gakora go utaru muswati uri ko ikatoche to guchinduru korumwago ko ikoko ngontu ngaki nakoro gutara no muntu ngonyanya sawo gusiniri ubwate nema kwamanyire Kristo uryo ndenga kyogokora nakiki na twachirega ntoche tiga ngatoche koragire ryo ndibwensi nga uyo bwachi gosoli chimbe urase binde igo totebenga no togo chaga tosemanira ronga rero tokomeke yutan togonjoka onyendigire go chiasa maru goitra suguma bwepena direro ngoncho kendigire go chiasa kri ndigo chiasa altari yae ikina kyakora togosoma manganae soma bone pati yende tokole na bakulire buna narenge ko bakulera litangani ko twakulira utalera ndero twasoma mangana litangani twakulire tukuru litangani nalero bono goitira suma bwa penalty ngokulira utole nga abo bagokora mangana ngabuna yo tibakonyora omwando bw'oburochi bwa Nyasaye kwaberu nkoro aye unonya kule igo manyano kwaberule aye chaka gochiko gende kilise bwangu kendreli kolendo kwa makumoika no bwanchani omogoko omolembe obalemereria obwororo obuya obwegenwa oboitongo okwelita sonsi machikande tali arange amangana buna ayo machikande tali arange amangana ngaunaki abo kutigera igo bono isaransa ngutabu bachikutabu kiuchinyomba okwa makumo ikumya obwanjani omogoko na bitwachira gusabira ya mate ya penalty lakini abantu bande bono ngukora turamatanga gochimambi ende gocho penalty ga uchake bono kuburukania abantu penalty urali ekararalire tokokonya mate yaye itare asokwege bona abantu anda bacha gochaga tabi mungino bono na ochorole penalty no nyule ngeiga ochorali gerelia nabokonyora kende nkiriki abete nturikora akora sitabo I urge a family yo mugako penalty don't listen to sounds which are ungodly to sagotega rondo bwensi ubwate enkwano etali ya Kristo to the sons and daughters wa penalty abande nkagete abanene mbaro but twali kwa no seminary yoyo unangocha iga mwana ndo ndikere message yankongu kurumachakos akontabinga utache tiondore online ya se WhatsApp utando online manya igona ne kulire umanya na kulire ki yani namweberelia uli museminari ulia lakini ngotenga nche bintongo kwa nagata tindiko formulate bintegere mbabe kensa we talk things which are there so that we can learn mwana oyo nyaruka
mama mwabasirete kale class 4 nanero mwana omutangi kero mama mwabasira tatu mwabo gachire kanisa akachaka kunywa maru ngenje abatata abamame igamu mame mbagara mere mbabuli ngenje gakya basacha tokosema ninga ngo musacha gutinda nero musacha let us remove that language from our heads musacha karago ikoro mo swati oye bono moko motokinga yaye nayo maite kugamba no asike songo tokotanga it is nonsensical bono musacha ugachire kanisa bagachaka masemie kwasiba na ali moigo bono obeira sema mwana oyo agasinyuka soma emyaka ebere atali gochi school agacha konyoranga mwise ko mama mwabona arasigete. She had to move from Makueni to Machakos. 2 hours drive. Akakobese affair koligi anti yae. Akamanyora anti yae uri akamokonya paka aika form 4. Lakini noma etobo sae una mbole karwo ikirobo sae no ime chandere mino karaki okueba. Kwanyole nyaruka emaitenga mwabo mbabwato bakongupi lakini akuriye bikoro to biribire okongo mubimanyeti nara atari gukitendere mategera abantu bakoraki no aye baba ois no bera mina abo abantu ngo koraki korora bali in fact ya toko enda sinyaruka chechire mwabo nakiye koraba abatanga kezuri cha ekiyege koraki lakini ekebega koraki yego itangaza bono mugaka manyurali magonza kunyuri kurende ya kantenga ligeli nonye yanga motumba yanga ki batenga mia bakunye samusa chagua na mia kande yange elie koni weli butano umuntu uri nyako uche street abatanga singeli tone koni ese ntukonda kunyeligia banyaruka mura oise kuisaransa mino okocha koligi lakini gorai bikoro to chagutara uchogembo okoira na gocha magurabi imbete irangu eche intonye manyeti mwana oyo egaikera bone asubusa ebwaye akabatati we lakini yasaka makonya akenyoria yagire parish ino na ariguchi tukantuka baye seminar ngakibameta koma na abasaye akandre skuru akora akego obeiro mungaini lakini umetenkia mobereire kamanyire konyori muragirinde ibwate V8 chikali chikoro ku V8 muchimaite chikali unechi abayishimiwa bawutalera na wachikoro ku V8 muchimurigerere karo bachire umete na ino mwarigereri toko ndo chikumurigereri kora rigereri gali yagutalera ngakie koro nchomete karo kubarigereri tindi ko anda murigereri ichinga kinalenge kenyorana nche ko anda nalenge lakini nale koserwa kyara nabwate kebanda nale ko anda nche naligererie gali eri natanga na nche ko ikange ndi gali bune lakini bona bantu ko genda gali ogane tiose chetali ko seru nacha kukwana atikankwa nebinde ndwa mwana olia enyarukeria somire computer sinini ulikirwa sabituke vya mpesa mongwana onde bwate V8 akalete gali elia kanyereta livasi kanyepaki akagutudro chibesa chitalinke kara gutudro ile akamanya kumbulinga ki baba unolega nole ne erango chibone imwa kwanire nganole people lakini aseke kamba bakanyekwane ngenchegete timanyi tinga kale okwano mwana urya kamotabi unandeiga mbono nakura basoma amasini niga kunya kutwalike talike bana ba minto batatombale magiga tagete kosomi akambuli kubasomia yeye bali irenga yo mali form 3 yo ndale form 1 no yo ndale class 7 efi yabo irenga akamoroke pauta yanga igento gegocha bwango kutorage chiera gento gegocha bwango to akaraki ngumusa mumurolia mumuromoke akasokia cheki ya kalika ulio lo form 3 efi yatika to 20000 akalika ere genuine tali yo bakora
kalika no akamuri no rio nde irenga nera gose irenga nera kalika no rio le class 7 akamutabya mbali kwa kane runa cheki ntobati free education akamuri irenga akamutabya akamwa manoti ali chwa amanoti ali ngakinto konyaroka yamaya akonyenya akamwa akamutabya kendo akanere bana ba ministries munyaruko uli akabibalimo tumusifu Yesu Kristo nonya yelimo iga enchale koliete tiko montache ga akole gosoli aruteli bukumi nsabo koko sekerali koko ikobali ichwati mwana uli etuka yabanda atikire ya mpesa agatika tasiegeti akamnyoka gochika 1 kilometers away 1 kilometer akamnyoka gochinka nganya sawa kolireki kaenda kabaka ne school fees lakini ende naro ulenga mpesa yansema karara mnyoka gochika akamubungira gali karakwira na after 2 hours komutaibaba nonya kwanyora chiri egasinereri kamweke bungu after metienyi bikone mbirence igaki tigamba kwanire kabande ngonte mule nkobarosinde. These are real stories we are getting. Mwana ulya konte rero konte inga mbabeti na mongwano uli kemobere lakini mongwano uli akoroka after 3 months taire tino namba ya asimi lakini akaira na agali akamata inga mbachete for pregnant test kumbulinga kinkogenda na inchende igo tortinda ramuntu o akolkan na Bikira Maria bwe nonye musubati omwabe Elizabeth Kristo namo kwanere ekero biko baigo nkiga gotosemi nga chinguru chakire chanchikorete ki nonye nche unando musasiroti imanyete kabisa nga kirecha nakorete ki onye nchi manyete ajureka igikenyoroka kinki utamanyererende nga nekerura amanyabo kora kigenda seke kono mwana uri karanyo ortenga na bere igo she wants to commit suicide amtenga genda sumusasiroti urange amanaye lakini akontebinga nchiranja gotebiki atete kwerusio bukmo na muri kirakatato lero na muri kanga please I beg you don't take your life you have more life to live than that one nero ma kongiro rakatato nga utache tiondro online ina akolire ki kwetrase bugima bwa pena tusabira umwana oyo nga nabana bange bali bunayigo ngonchuka guchasa abana ba penalty abande mbali mu abaira abanene bugima bwa tatu mine ka twachiri kumusabira tikaba tosomi mogo tigara na mamu mino mogo sema nere mogo yande kanisa ya mate yego tenna bakon agiyo nyora abantu bande mbali ya sabana ba penalty na aligutira uchisengerura ono mufano se itonsa tindi ko bayirale uchiasengera kartwa gachiri lili torabake nkanyole nyaruka ibwate mamu mu abebigoti ngako mugwate bigoti ko mamu mu amatabiringa togo chabotuko asomo chione ko matainga nkwanyu metu na nchentige nkalebya who are you ayino mwana bu muchoria no muiburi abwata chinguru choko tainga tobasa gocha somo chio sangapi botuko lakini abantu bande tobota abana baito inyaruka yage ekogoseiga okubageka gochi umuiburi omino mwino nga nyamusi one tali kongita nyamusi ogakora ki umwana ogagoite umuntu kwa mireti umuntu ekegusitota ogaitora ogakora ki kwamanya kumyoka nga nyamusi one agakora ki mumete mingi yaninki nabatabi mata na ntikamba irolere imone bibisini ni mokoroka mami okoroka mwana ngaki nande kako kogosuga kako akworoe kwamanya goche paranga ngokuna poyone ngokuna ngo ekarago cha koba poyonde ogocha gotoliki totonyora but I urge abana ba penalty korulero bakomoelio mugutara na mamu mino ono timba roseti na nchiri nyasaye tata
koyomo mongino yomo no kagoria koyomo no mwana onye karo yomo muchiga gase chisara muni nyasaye to wakira byasa ke kuma wa penadi umwino makoli twachire gaiga tukusabira amate yae tusabira mongino na bana bae na bamwa bonsi ngomo yo mutakatifu nya kutumwase amateria tokobuli kerecha tanyara kutarasi amateye kulinda moyo mutakatifu barae ngabanyara kutarasu burabo asokugena kwabo omonguru otoiwe Urwase familia yo machi mochenu nyasaye twakwere ni ringambo yamona seke gugia Bernard na ende chinga kichi nyasaye kwa moyirie omonene twakwere ni ringambo yamono na mono agate familia yaye chinga kichi nyasaye ire na machonzi omonene obakonye ase chinjira chonzi omonguru otoiwe Mbiya nyasaye uri iguru mono Yesu ru mwana no muiko mochenu omonene mbiya mono Yamono manana one kurugwa turinda na gwika chinse chiga chiabere mugaso gatiba guchikoira wono twachira senka ya wa mwabo mtorari rotigira abana baye magana mungino ye ora tatu mta abana bali baigwere mamo mwabo nali barakinu biya tata kera mali na mamo mwabo pena tiochire otigire ligwa mu tate ntura renda sachire o monguru toigwe Komenda nayo aye nyasaye matukao talikubarika namabera oturi no mwelio twachira asengencho yo mtupena ate ukurange kurwa sobusubiense monne pena ate no manyetse okonyira abantu abanga sekinyoleke oyigeirie abana abange abo bakwirige libona bakora bakonye kifamili cyabo ono monene otigire yo mungino na abana bae twabegira samabuka abo bakonye wamono bayikisemino ubungaini bito bakumanya babikira Maria sabere familia yiga yatigirwe elinde otambe wayinyuri gusaba wamono to batiga ko basabere kero bara barebe gusaba monguru otoiwe tugosaba yonse gwitira Kristo omonguru itu twiaregania ase okorwa sadaka tutagete bali bagotokonya gosangiriria sadaka bakristo abang'ina bakatoliki inchungu bali moro inchumo tokonye gosangiriria sadaka moete bwango iga etana na bubwango iga gochipara liga isari echine chinyingena na baita eteiga
okobogori okoboko asore abo bagweta nari baraete bwango bogori okoboko nari bakorora asore obeke sadaka abo. Etarogora agobogeka totenene kamoranja abakristo bami totwensi totenene onye toigweti mobere bobe tenena Salini ndugu, ili sadaka yangu na yeye kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Bernard Omweno, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumuona yeye aliyehakimu mwenye huruma, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki na tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti, ili sisi sote tusije tukafa. Ila mmoja tu alikubali kufa, kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo, pamoja na malaika wa mbinguni, tunakusifu tukiungama kwa furaha.
nasekelesia ichinga kechi togokira onye bali totali abakatoliki togorwa maskani. Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho yako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa yali katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo cha na ufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yusufu Mairura na wakirero wote. Umkumbuke mtumishi wako Bernard Omweno Makori, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupenda tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Bwana, tunakuomba utupoe katika maovu yote,
Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, maana wacheni imani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele. Esare yogotoriwa nyasao nontorie nyore komuniobuya Maria babo sabere Araiko no mwancha ucha sartare nyasa esare yogwancha namanyira nyoro mubiro mutati wa Yesu ogayenyu okera ebego bateba bo nanchira nenkore ane ya esare yogweke ya nyasa negweke yanje no musalio mareo tingwene tio kanyoro mubiri namanyinga Yesu akabe bebiane omonguru tingwene tingo sai mwane nete ne moyo kano moyo ne weitia nyasao ne weitia no komyansie binaka kiara bya kobe na no miyakim urwa tingolio sarka nyasao muyon kwirma bere saryo sasima yesu nyasao muneno ne na iwara sartali wara ne tule kira solengo sasimande na wanjire ne nkarayansi ingolio tino wekana ocha sende ocha bana ngochera nkoromuya. Abakristo abakatoliki bali beareganeti buya nchuo asogopokea komunio. Jongeeni Wakristo wa Katoliki waliojiandaa vyema kwa kupokea komunio takatifu.
bono togotena twensi tukaning'ambia mono mono ase chitwanyorire nabo iko tokana towakero kwaeri oyo mito Bernard family tugochaiga mwakere yo mito Bernard yo kwaeri otero moko togoteni yo mito confiámonos familia yendo más lo cual Como aéreo, vámonos. Buona moto ne arrivo. Ya soy grande. Aquí to tenene. Buona vabbè canse to go tenena. Aso cognore che schiamo aereo. To tenene aso che schiamo aereo. Diamono. E Bwana, nuru ya milele iwangaze wao pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe u mwenye huruma. E Bwana, uwajalie raha ya milele na nuru ya milele wangazie pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe u mwenye huruma. Tuombe. E Bwana Mungu, mwanao ametuachia komuni upamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki
upende kumjalia ndugu yetu Bernard Umwino Makori afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Na Mungu Mwenyezi abariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tupake kwa Kristo, misa yetu takatifu imekwisha. Ono palimu bwato anchokuya muisaranse palimu acha egotara bono genda katwakulire palitu bwato gwanchokuya totegerere palitu acha iga gukorera ritu kubono ntetu bukorna into genda kyagera sa ebintu binde nibyo bosoko bono guchi njira wakoranga akamuraka angako atebi bono tigankoleiga mugambiyo umuchibu nchuga na ayuchina ayengo koigubale nchemba ko muchibu nchuga iga otoletera bagambia bas assistant baro lingane limo kango ikira chibu talia ina moral chibu bona guchingo koigubale ncheuna na akina ga na ndi gambo mame Yana wa analeli. Karo chibu agocha. Chibu okorangelia buga bakwana iga baisaransa ukwaneli yo moeli. Abantu bamwe abo Bernard bakoro kuchifundi. Oyo muna batenete mugocha ga musali uti. Oyo mabakwanire. Chibu ona kole party eyo. Onkwanire bakabali bakugarura chibu abo no maete bakwanire. Nchobona una ndo muigu na bongo cha yunsa. Mbiya mono mu father sengi ncheli baga. Watwirira seme sengiya egeko bangu yole nagoto tali gotebi gwaigwe biya mona sama ngana amaya amanyira bayiri mulega iga nabasani bo mwaka Bernard njenguru ku Phyllis Nyanjiro Badia umu assistant chief aiga Nyansakia family no twalenge na barabo nande tokunya goteba ninga pole Gento ntagetenkwane neke moiga sengencho muchifone no atene niga igati ngo moteneni mono siasa negenderete twebangire inga kichikura chigo chugwakwa gochakira tare 5 chiba chigo toka bwone Nyansa kiga iga amone birabo byamarwa ebigosie kupi no tokaline timu ya security abaskali ebinte byonse bisiekwe abantu baito motinda moto cholera abarayi abaya ntotage tochikominyokania kindly Madam Senior naboko banyolie kinebire. Thank you so much. Biyamana selibaga father tiancha kenga father in church Ekwaya ito ya Nyansakia family ya fundi Bernard abarai baito bonsi ndocho mo sub county administrator Bwana Morris aspirant sponsor pastor baito abairi baita banene nabake tigamba kwani asinya sanga mbia mulega akimbia mule sata twaje dintu Nyansakia balete biya ense tegerete gusiya ito Wisonde nalenge n'abantu barwete ko rwali tugeni n'abandi barwete sengurwa intanyale gukwana bagandenga barabumbanya kurara abakungu n'abasacha barabu bategetinga Nyasaye nanje gosoboki Nyasaye ntubwanjire gusiye ito okuragera kwarara wasibe ngomba bukwe bisia kwatanga ki Nyasaye ngonye tolimo gaki ngobo katotwara chomera kiri botuko usere togo ebisio barangeti abanene bwakia Tatali umya como baka matukonsi seke ukiobogima ntengo kwa na nguru Joseph Nyabwali Nduso amo senior chief tendere ali mutanya gocha tendere karibu sana Father mbiyamano watoire ngani ngia ingana yoko semelia ingana yoko menta talimo gaki aki utanyora kende kuwa ingana engwa tegerete Father ante binga abarai bakeiga bakwane just one word tokole toganda chishuguli chinde
Biamono tiganchake monogali bwa bambaba koko nagocha ndiyo daktari nindose ndiko sokali daktari ninkorocha monogali nchu alafu daktari yote togende ntatoda just 1 minute togende stokwenda kuchifadha nabwate saguchi maikinde ngeyo fata mbiamono asenge nchuo yokoba omwenga se kanisa nandi bwatukokia mangana maya njeti ngutwara mangana mange igonda kwana lingere limunga ekere tulendete asenge nchuo yechi kampeni chani kanisa ameni cha chikura oyo mo bolero ase timu iri itu yumumbaba na pendekesa iga ototebinga o stable town wono nyendi andi ba mangana komenta iga tutware mangana make nari taikisana se tu kwa konyora nga itaikiano mutinyona nga itura kichipura kuchamuna abantu babomba ba lende getogendete omalembe turasabe nekere mugenderete tusabira nesenge ncho yegipindi gekere kongu ekiagara ochasto kogena sensibo ichikura amangana makongwaro lakini ya sai naro olio mufatara ndisa mbona selibaga jino tenda Robinson daktari nchuocha Mike nera usonya nyotumie yana kwa chinchiali Biamono chifu aselibaga nche kwa niaba ye family ya Mugaka Moitui twatebire pole asenge ncho yokurara ko yo minto bweno no mubundi otokonya mangana mange sana yobo agachi muroje na tubekere gorofa atendere skuru andu agachire kanisa aga igakemboa igo tugusabanganya sai tiga aya bantu bayoboremu anda abalende kiagera kero muiburi aruro nabo bokongu bogoso anale gotebia abana baye kubatikana na mangana pastor kwana abana bali bo Mugaka maremu batigaire mukianga amaboko mbarore buya tindabarora konya anale kubatebi mamu mino natigara mu musike oyo tali gosiko muibori gosora achecheri omuibori gakweragereri maite gosemba maite abana barero bamaite gosongo gyo. What I'm saying is that if you don't respect your parent or you misbehave with your parent, kind of you tend to curse yourself. Igo mulendende nani musabe Nyasaye nero raba bwatesi umubundi na yegeri ababundi abange ngaimali kale na abande ababundi balia umubundi yegeri gasi kamuranche mubase gotige gasi eyo naende momente kisemi umubundi abaete kuyamono abantu baitekara moji wakachikura mwakachikura no malembe aende tolende ntobase kubagana chikura cheito kirabase chikobe bisaminye njito konya kuyamono Getembe TV. Masomo na amaya. Kama masomo tali amaya. Biamono kamurakane. Watange maiki. Biamono to the family pole sana. Naona anyuru kidogo na ingao bisiali. Akirende ngotebanga Bernard abiro monto mya sana because nani ntu nkaga ali bwabuga nero biro gotwagachira. Tuatebire pole sana na ku Getembe TV ntu ababekera matangazo ku Rugalia ase TV yetu nabo igo on behalf of our director Muske Kevin Ombori okabarendari nere siasa sensemeli asensi tale konyara gwikagaiga untumago cha igo ntebingandete amagomba ya bene nabo igo the entire Getembe television nabo igo Getembe FM nabo igo chinga kichigatireti asobo choli obo semi bwane mbolinga abasae titotumekubobe chinga kichigane chia siasa elintu nyaka batokwane kinga na intwe twasukire gochimoto nchenkoro kwa Kevin Onkoba ngokora Getembe television na Getembe FM njengo soma mangana maya chinsabire nabo igo chinsanye kera lituko biamono Mwalimu Francis just a statement Mwalimu Francis a statement yoko komeki tusukebusio kwa niaba ya walimu statement yoko komeki mwalimu ni maitenga no matesamali please Mbiamono sana Madam Mwasine Chief familia yo mwana Bernard enkayo Mugaka Makoli kengale ya babene
nabairi mwezi mwa ikilasi njo kuja kurwe ngora senkeye ninje tigengire nafasi ntenga pole sana baba jena bana aso sirio mugako bwenge ncho bwa maskani bwanje tabantu bons omokorali omya chief kindly tinte social kinsa program ya father omoiguna araiga oromwalimu o Bernard yakini iga na anapkera topna twako ganda nyagitali kora Bernard omwana yekwala konyora no bana Bernard getanda bakranza na Bernard mpaka mna Bernard yaralete na ala kuboli asa unyenyekevu mwancho mwana oli John oyara just statement tato mwana oli mocho koro egere ego chabundo sali program yeli tukumbia bano chifa soko ngali bageti Vuna TV Kanyagocha please, one of you. Vuna TV Kanyagocha make you. Thank you asoko ngali baga pole ase yantiane ejikasi lichane na rabuna mwashugulike yanko yasaya ganja ngatiga mutimoki iwonko basaba mo utwaro balemu yasaya naro nande mumotamere mbia mono. Vuna TV yo mwenu make ye